God is coming soon. What is this? Anika. Anika. What? Hey! Weh yuh gwaan? Mi deh. Everything good? Yeah, good. Man. Just done nyam some breakfast up here. Boy. Yuh know seh I See, I couldn't get any breakfast. What is this? Mi did hungry, man. Mi couldn't. Yuh know mi, man. Hear mi a seh. Yuh know seh mi and my friends up with you. Weh dem gwaan do different? Mi deh, mi just a clean up. And yuh know mi, I was a sing sing. I must be singing, Lily. Yeah, man. Yuh know seh mi and my friend. Yeah, mi, yuh don't even know wah gwaan. Talk now. Yo, mi and my friend. Yes. Susan. Di woman, guess wah gwaan now? Di woman come like him a go. And di woman a gi mi house. Just so? Yeah, di woman like, a mi friend, man, but di woman a go, like a foreign woman a go. But him must see mi and like mi half. Yeah. Di woman a gi mi house. A mi good friend. Long time, mi think dem always go a church and something, mi used to younger, mi see dem. A two a dem I used to park. Yeah, man. But mi nuh know how di woman just tek on to mi so. A gi mi house. Lie, that's good. Yeah. So yuh see. So how di woman just all of a sudden, what kind of dealings di woman right now with yuh, yuh know? Dealings and him a go. If yuh know deh a dealings with mi and him a go. Oh yes, fi true. If him did want a dealings with mi, him tell yuh. I wouldn't inna dealings. No, mi a tell yuh seh mi nuh know di woman to that extent. She know about Chantel. She know seh yuh have a baby mother. Must, mi mother must tell him. Man, mi mother haffi a chat so fi can actually come to that conclusion that fi go and gi mi house. Exactly, 'cause that nuh sound. Although fi But that good, mi happy fi yuh. I mean, thank you. 'Cause see, a go help mi clean up. Yeah, of course. Yuh a mi best friend, yuh know. We a gwaan so far, mi nuh always did deh fi yuh. Yeah. Come on. See di gwaan. Mi deh, as mi seh, a clean. Mi did a clean and sitting. So when yuh a go over deh go check di lady? Go over deh? Eh? A when yuh a go over deh, we go finalize up and so. No. No, no. No, 'cause him a go. Eh. Him nuh want him go, I mean, So when, a now him a go? No, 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 him a go, but him soon gone. Okay. So mi nuh want him pass on that deh to somebody else, yuh know. So Chantel know about it? Mi head want do. Chantel know about it? I mean, if Chantel know about it, she will like me. Yeah, just a bird, mi done seh. Alright, alright. Chantel know about it, man. No, that's why mi run come here, come tell her. I last somebody fi know, yuh know. Although mi, yuh shoulda be one a di first, but Exactly. Easy nuh, man. Watch, yuh know. Not even too want. Yuh follow mi? Yuh want mi follow yuh? Alright, forward then now. Let mi just finish up di little something. Let mi make up di bed and then come. Alright? Yeah. Yeah, it's a slippers I wear. What wrong with mi slippers? Yuh don't like dem? Yuh good, man. Okay. I hit mi dem way. Let mi just straighten up right so and then mi come, alright? Yeah, watch it, Lord. Can't believe seh woman gi mi one house. Mi deh, I can't understand it. Mi mum fi that, like, mi deh, yuh know, it a play, it a run pon mi mind, yuh know. But I know mi nuh come to. Mi neither, mi I know mi can't come to neither. A nice piece a house, man. A paint it up. Put on some different knob, 'cause it look like di doorknob dem want change, yuh ready? Yeah, man. Like di doorknob dem want change. Just done dem some food. Yeah, remind mi seh yuh nuh can come. Yuh know seh down a mi auntie mi a go, mi did a come link yuh. Come on, mi over mi yard, girl. Right now, mi back a kill mi, mi tired. Mi deh a mi yard a work from morning. Girl, mi soon come back, mi a follow Dad go somewhere and come back. Alright. Make sure yuh come back, yuh know. Alright, brother. Alright, alright. Yuh can't walk up and hit mi just for that, no, sir. No, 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 sir. seh a gyal road. And yuh touch mi nuh deh even though. Yuh know wah mi a seh? True. Yeah, man, free, man. Yo, Taj. A dem a house a wi fi a clean, yuh know. Cause yuh house just nice. Every time mi pass, it inspire mi. Yuh know seh a real talk. Yuh know seh a so fi true, yuh know, cause guess what, I said so, yuh know seh mi a Medzi. Mi a Medzi, yuh know, guess what? Mi a pray seh fi rent out di house weh woman a gi mi. Mi run off it so fi true. Yeah, man. Yeah, mek this a dog out time, man, yuh know. Yuh a talk bout rent and dem something deh. Mi not even see yuh house yet. Come on, mek wi go see weh yuh a talk bout and a kill up. Weh yuh bag a excitement fah? Come on. Patience, so, house mi can go show yuh now, Anika. Alright, see yuh soon. Mi a know, mi nuh understand how this a woman a just a gi yuh house so. Yuh sure seh di woman deh have good intentions? No, nothing deh, yuh know. Wah yuh mean? Di woman just like mi off fi some reason, mi nuh know. Yeah, fi har choice fi gi mi house if she waan gi mi house. But mi just ask yuh down deh seh woman nothing like dat a too share. Mi nuh tell yuh. No, yuh nuh like mi off as in, mi nuh know bout dat deh like har. Mi nuh talk bout dat deh like har, man. Mi a talk bout she rate mi. Something nuh right, something nuh right. Yuh know, something. Look deep and right. No, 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 nothing like dat, man. Stop. No, nothing like dat, man. Watch out. She just, she and mi mother a friend. And mi mother friend too. Mi mother friend too. Yeah, Anika, yuh know wah mi fi get yuh? Wah? Fi get fi shout di woman weh walk pon di road. Yuh nuh remember? Yuh alright. Yuh nuh remember fi true, man. I shout yuh. Yuh alright. Shelly-Ann. Yeah, a Taj, man. Yuh know seh mi reach up a di place. Mi fi get something fi shout pon di road, pon di way, yuh know. Yeah, mi and mi friend deh. Mi and mi likkle friend deh. Alright, mi deh pon di spot. Alright, man. Yeah, man, wi deh. Bless up, bless up. Yeah, money. So she a come? Yeah. So, yuh nuh look bad at all, though, Taj. Yuh nuh look bad. But mi still nuh understand how woman a get up and just leave yuh house. Yeah. Mi understand di idea, though. Mi understand. I guess I don't know. Something nuh right. Something nuh right. Wah yuh mean? Di lady just, di lady rate di style. Di lady rate di style. Dog, dog, yeah? No, sir. Yuh nuh look too bad though, mi can decorate up some things and so and paint. It a look good so. Yuh see it? Tell her seh yuh can get likkle paint pon it. Watch out, it look like she put likkle zinc or something back out di water, yuh know. Yeah. It look good. Nice bout dem, yuh know, pine wood dem, yuh know. Dem, yuh know, carry enough yai yai inna dem, yuh know. Anika, a good piece a house this, yuh know. Yeah, this house a good piece a house, Anika. Mi a tell yuh, yuh know. See, yuh get a breadfruit tree inna yard, mi can get likkle breadfruit fi boil. I make, yuh seh breadfruit? Ah, roast. Bum fi neat, mi not even see breadfruit tree inna mi yard. Mi finally get somewhere fi go when time mi tired up a yard. I know, 'cause sometimes mi tired up deh. Anytime yuh ready, humble establishment. Ah, so, watch out. Soursop inna mi back. Mama dead. Eh! Sure, remember seh mi lady pregnant and mi need. That's why we just a put it on the top. Watch out now. Over here, want rake up though, man. But let mi ask yuh a question. What really a gwaan between yuh and di lady? What happen? Not a thing nah gwaan. So hold on, yuh nuh hold no conversation, yuh nuh try fi check what is happen. How this happen? Tell mi how this happen. Mi nuh tell yuh seh mi just go back up a yard. Mi nuh ask if yuh nuh have dog. No, man. Sure. Mi nuh know seh dog deh. Anyways. Mi nuh know seh dog deh fi true, I swear. But yuh know, mi tell yuh seh mi just go up a yard. And mommy shout mi so fi true and seh, yo, di woman a chat to mi. Every time mi can't remember di woman name. Every time mi ring, it pon mi tip a mi tongue. But di woman just shout mi and seh, "Taj, come here. Yuh know seh mi get fi realize seh yuh still live wid mommy." Oh. Yuh know, it nuh really mean like mi still live wid mommy, yuh know, but mi always go up a mommy certain time. Mi nuh deh pon mi own one type a way. Disrespect yuh. Cause mi and babe, mi seh a piece a place, so mi and mommy deh. She a disrespect yuh. She waan seh yuh low gi, yuh low, so she waan seh she a tek yuh out a mother house and sitten. Yuh nuh know how dem people deh insultive and stay. Yuh nuh know dem turn and then later on him come back from foreign come chat and seh him put yuh up. Look pon it. Look pon it now. Mi nuh think yuh fi tek it. Mi a try look pon it inna mi brain, but mi nuh think yuh fi tek it. Eh? Eh? Mi nuh think yuh fi tek it. Yuh mad fi blows and scam. Mi can't get house and yuh tell mi seh him get knock. Knock. Yuh hear mi a tell yuh? Chat di woman weh a walk and chat yuh, Taj. Mi a tell yuh. Nobody nah get up out a dem right mind and go tek up house wid somebody weh dem nuh know. A mi mother friend. Yuh know. A yuh mother friend and nuh fi yuh friend. She know mi one time did a baby. So. So look how much other, yuh nuh know mi. She nuh know mi. What mek she never come to mi and seh dat to mi? Mi seh if yuh waan gi mi house, yuh gi mi house. If yuh waan go back a foreign and come back and chat, a fi him business. But a dat him can't tek it back, him can't go and tek back one big bump weh grow pon him forehead. Yuh and dem likkle pickney foolishness deh still. Fire coal good fi yuh, fire coal, yuh know seh fire coal good fi yuh. Mi nah go tell yuh nothing weh a go harm yuh. Yuh a mi friend, mi nuh think yuh fi tek di house. Yuh ram too much, listen now. A paint it wid dis, come on. Yuh know yuh nah listen, anytime nothing happen to yuh, don't come a run to mi, go, "Anika, Anika, Anika, yuh did tell mi." Mi like dis a place, eh. Chat yuh. Watch and see man walk up and down inna neighborhood and tell people seh, "Oh, him put yuh up, 'cause yuh did homeless." Mi nah tell yuh. Yuh nah listen to mi. Mi nuh trust it. But if a obeah di woman a plan fi obeah yuh? A yuh a plan fi obeah mi. Oh, yuh mean seh sitting inna di house, it turn yuh down? Wah can't be so? Mi just care. Look pon it, somebody just a get up and go weh. By the way, di woman weh yuh fi pay rent, or him just a gi yuh? Anika, di woman just a gi mi di house. Him just a gi mi di house. Yuh know yuh stubborn. Yuh stubborn, no rassy, but yuh can't seh mi never tell yuh. So yuh mother really a mek yuh do all a dem a same thing and yuh not even try fi sit down and talk to yuh? So wah mommy a go do bout it? Mommy know seh mi waan one nice place too. Mommy know seh mi a get newborn soon, so yuh done know how thing go. All a dem likkle sitten deh. When yuh go put up yuh and yuh pickney and yuh baby mother inna house and di woman come back from foreign and tell yuh seh yuh haffi come out, wah yuh a go do? Him can't, him can't, him can't. How yuh mean him can't? Woman house a go him a go fi come back. Him just want somebody fi use. And mi come tell yuh seh woman a go a foreign. How yuh know seh woman a go fi come back? A yuh tell mi. So it sound a way fi true. Look pon it, Taj. No way somebody a go go a go a foreign and just tek up somebody wid dem pickney dem a go put inna dem house. A use di woman a look somebody fi use. Him want somebody fi clean up him house. Yuh just a talk, talk, nuff, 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 man. Yuh nuh listen from ever see it. Mi nah deal wid yuh. Just chat to mi, yuh don't listen. Taj, wah happen? Watch ya, Miss Shelly. How yuh deh, gwaan? Mi deh. Mi tell yuh seh fi call mi before yuh leave out. Yuh need fi call mi before yuh leave out. Miss Shelly, I swear to yuh, yuh come like a slippy slip mi mind, Miss Shelly. I swear. But Miss Shelly, dat, nuh worry bout dat, man. Mi wi deh so and wait, Miss Shelly, if it tek mi 10 year. Well, it don't take yuh so long, yuh know. The house is all yours, yuh know. Mi know, Miss Shelly, a pity yuh not even know how grateful mi be, Miss Shelly. You're welcome. I'm glad fi it, man. I'm really Mi a go leave, so mi a go, mi nuh nobody fi leave it wid, so it's all yours. Miss Shelly. Why? Yeah, sorry bout dat, Miss Shelly. Mi friend, Anika. Hi, Anika. Hi. Yeah, man. I'm Shelly. Hi, hi. Nice to meet you. Nice to meet you. Carry her come show her di place, yuh know. Okay. Follow me. But I want to say something to you. Can I give you a minute? Okay, all right. Super. So, Taj, as I was saying, I'm leaving the house for you, and I don't want to leave without any proof. So I have a land title. I'm gonna leave it with you. So everything will be okay. You're not gonna be in any problem or anything. Yes, Miss Shelly, man. Mi grateful. I can't even know mi grateful, Miss Shelly. You're welcome. Glad seh yuh gi mi all di documents dem too fi can show it government official. Right, yeah. Yeah. I mean, nuh get no problem, yuh know, Miss Shelly, I swear. Okay. Why, Miss Shelly, mi nuh know, mi nuh know. Mi glad seh yuh and mi mother did a friend. So why is your friend Speaking of, one of No, nothing. I must ready, she ready, man. I want to go, man. Okay, so as I'm Ready, saying. Ready, ready, Anika? Yeah, no, no, I just. Hush, man, hush. You good? But that alright, man, that alright. Yes, what we a talk about? So I'm saying I'm leaving this house for Taj. Yes, Miss Shelly. You're his friend, right? Yes. So you can add on whatever you want to add on, on it. It's all yours. Hey! So just take good care of it. I like the sound, I like the sound. It's a nice place, you know. I hope you're comfortable and you like it. Shelly, but sometimes I feel just wonder, you know, but you're nice, man. Mi nah tell yuh, Miss Shelly, mi feel, how mi feel now, mi not even can explain. Mi can hug yuh, mi hug yuh. So anyways, Miss Shelly, look here. Mi deh cook, mi a cook something nice. Mi don't know what yuh nuh eat and what yuh eat. Basically, I eat whatever, anything. Okay, okay. Alright, so mi a look out for something nice and mi a go have a fruit bowl so yuh can No problem. come over and before yuh go. I accept. Nice, a nice friend. Mi have to share some. Nice. So, yeah, man, and yuh drink coffee? Not really. I don't like coffee. What else you have? Mi have fruit juice and all that. Oh, I'll take the fruit juice. Definitely. What time yuh be able to come? About 8. Hello? Yeah, man, that good. That good. Hello, hello? That good, good, good. That Hold on, hold on. I like that. Okay. Alright. But anyways, you look like Taj. Alright. You know it does sound away, but honestly, Taj a nuh nobody fi yuh put in yuh place. No, it's his. It's not mine. I don't need it. Shh, then time it. Listen, Taj mother used to take care of me. So, I'm leaving it. Taj a thief. No, it's for him. Yo, a mi friend fi much years. I know, but Taj mom used to take care of me, so now I'm leaving something for him. She nah listen. Him wi broke down yuh place and go sell out yuh skin. It's his. I'm turning it over to him, not me. I don't need it. Something nuh right. Yuh alright, miss? Yes, I don't need it. It's his. So what if you need to break it down, build on it, whatever, it's his. What, a what Taj a give yuh? What Taj, Taj mother used to take care of me. So I'm returning the favor. I don't believe that. Yuh and Taj nuh thing. But no, anyways, no. Yuh can't seh mi never warn yuh. Him a go But Taj is your friend. Taj introduced me to you. Taj is a crackhead, yuh know. Yuh nah listen to mi. Mi seh, liquor, liquor when him ready. Him wi sell out di sitten out a di house. I don't really see that in him. Hear what? Yuh nah go see it, mi and friend fi much years. We a friend from primary school, I'm telling you. Okay. Yuh nah listen to mi, yuh know? Okay, I'm listening because. Anyways, mi nuh want yuh fi upset wid mi and look pon mi no way. A mi friend. And yes, mi love mi friend, but mi just a look out fi yuh woman to woman. Yuh know it a I understand. I understand. Yuh understand? Man stick together, woman haffi stick together. And mi understand seh yuh rate him because yuh know him mother, but trust mi, know him mother and him a two different something. Okay, I'm gonna take your words. Alright. Anyways, see if yuh can get mi number. Remember seh at 8 o'clock tonight, so tell me the number, I'll remember. 244664. Okay. Alright. Make sure yuh call mi and make sure yuh come in. Mi a look out fi yuh, yuh know. Yes, you will see me. No, no, I won't do that. Yuh know, Michelle, sorry about that. But then, my cousin just send a show mi by phone. Okay. He seh, no good enough. Yes, man, everything is okay. Good. Nice lady. Tell her, Miss Shelly. Mi just, hey, mi lucky. Yuh can't tell mi seh mi nuh lucky. Miss Shelly, mi nuh lucky. Very lucky. Yeah, man. Thank, glad, man. Glad, man. A life mi a go start now, this one too. Okay. Yes, mother? Yes. Yeah, yeah. No, mi a try call yuh 'cause mi have a likkle work fi gi yuh. Mi nuh think a nothing weh mi did haffi come a yuh yard. No, man, mi just want yuh teach mi how fi mek likkle potion. Yeah, man, mi want do something. It's like a likkle poison mi want mek. How much yuh charge? Lady, memba mi tell yuh seh mi nah come up deh come see yuh, yuh know. Dat sound like a face to face price. Do better than dat, man. Alright, alright, alright. No, a mi first time, mi never do this before. A one thing though, lady, no disrespect, but yuh can talk. Listen, mi nuh, no, miss, mi nuh know nothing bout obeah, yuh know. Mi nuh know nothing bout obeah. Sister, mi nuh know nothing bout dem something. Mi nuh know nothing bout obeah. No, mi nuh know nothing bout dem obeah business deh. A mi a tell yuh seh a try mi a try. No. Listen, man, mi just need a likkle something. Mi need some ingredients fi mek some potion. Mi hear seh yuh have di good potion dem. That's all mi deh seh. Lady, all yuh a talk bout a seh yuh want money, money, money. If mi a go tell yuh fi do a job fi mi, nuh must money mi a go gi yuh, lady. Mi know yuh couldn't do it fi free. Mi just need some potion, lady. Mi hear seh yuh have a good potion. So yuh have potion weh can go inna food and juice? Yes, gi mi something all purpose. Mi need all purpose. Mi need all. A one thing wid dat way yuh talk nuff, yuh know, lady, yuh chat too much, man. Yuh see di worst, like how, cho, don't mek mi haffi, cho. Mi need it immediately. Mi can get it tomorrow morning? Which part mi fi pick it up? 8 o'clock sharp. Alright. Mix some something fi mi, please. Alright, no problem. Chat too much, man. People can seh dem a people, dem a people, dem come like dem just unprofessional. It's like dem nuh remember seh people need fi just, ugh, she chat too much. Anika! Anika! Oi! Wah gwaan? Oh, wah happen, girl? Mi deh yah. Wah happen? How yuh look so? Wah happen to yuh? Girl, mi, yuh know, so mi look, mi tired. Yuh always tired, girl. Mi see. A work mi a work from morning. Look how much pickney mi have fi work for. Wash, cook and clean. Lucky yuh. Lucky yuh. So, a wah yuh a deal wid? Not mi deh yah. Mi just not too long done clean up dis place yah. Mi seh, alright, mi a go. Mi nuh know. Mi just maybe a go lie down sleep, 'cause mi still kinda feel likkle tired. And mi deh yah, mi back a kill mi, gyal. So yuh nuh tek two pain tablet? Yuh nuh have no food in deh? No, sir, mi nuh have no food, mi nuh cook yet. Today a big, big Sunday, yuh nuh cook? Mi nuh have no food yet fi cook. Mi haffi go go a shop. So weh yuh a go a shop go buy? Mi buy some turkey neck and rice. So gwaan buy, mek mi help yuh cook now, right now mi hungry, mi raw. Look pon mi, yuh see, wah it call a kill mi. Yuh always move here when yuh hungry. Anyways, yuh have money can mek up, 'cause since yuh want food, yuh must Yuh know seh mi never walk wid no money. Dat a nuh mi problem. Dat mean seh yuh nuh get none. Mi must can get likkle gravy and rice. Nuh do mi so. Nuh do mi dat. But yuh seh anything yuh tek, yuh will get. Yes, all di pop, mi eat all di pop bottom. Alright. Anything mi get, mi tek. Alright, mi circle mi back later. 'Cause what time, what time later? What time? Come bout 9, no, dat too early. Come bout 9, 10 o'clock. Mi just share yuh food and mek yuh gwaan wid it. Alright. So yuh nuh haffi Mi a come 10 o'clock fi yuh food, yuh know. Yuh see mi deh yah hungry and tired. Mi seh 10 o'clock, girl. Yuh just carry mi and mek sure seh mi get one cover up plate fi yuh. Mek sure seh yuh nuh likkle cover up plate, 'cause yuh know. And don't come here before 10 o'clock. So mi fi do come after 10 o'clock? Mi seh nuh come here before. Come mek sure yuh come 10 o'clock sharp, 'cause mi a look fi yuh. Mi fi come exactly 10 o'clock? Yes. 'Cause mi need to go. So what if mi go up and mi go drop and see if yuh can walk carry food come gi mi? A want di food, a mi or a yuh? And a which part di food deh? My yard. So when mi a walk my yard come gi yuh food? 'Cause mi hungry? Yuh treat yuh friend bad though. Go on, yeah. Alright, later. Alright. Jesus Christ. Den a so Anika did wicked and a mi friend. Mi never know seh she indulge inna dem deh something deh. Lord God. No, sir. Loving blast it, really. She a just put something inna her food and give mi too. 'Cause mi nuh know she love behavior, but she come over here and cook fi food. But yuh nuh see seh mi have whole heap a problem already pon mi head. And as fi di one Taj him bout him a get house, if mi nuh get dat deh house deh, by di hook or di crook mi haffi get di house, a life and death. Right. From morning dat damn bwoy gone. All now, mi cyaan see back Taj, eh? Stop, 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 mek up di cussing, mi cussing, man. Eh, see mi a come. Eh, come catch a talk, from morning. Honey. Don't honey me. I'm not your honey. Yuh a gwaan like seh yuh nuh know Shami gone. From morning. Outside. I mean, look, mi hungry and yuh gone from morning. Yuh mean yuh hungry, mi gone from morning? Tek mi go, Taj. Listen, no, man, mi go look pon di place, yuh nuh expect seh mi hungry. Hello, mi get through. Mi nuh waan hear get through. Weh yuh carry back fi mi eat? Yuh nuh see something inna di cupboard? Yuh nuh see mackerel and rice inna di cupboard? Mi tired a nyam mackerel and rice every day. And a national dish dat. Don't rub mi down, cause dat cyaan full mi belly. Come mi see, come mi see mi bwoy now. Come mi feel mi bwoy. Come mi feel mi bwoy. No, dat a damn bwoy nuh waan yuh feel. Let mi go, man. And mi and Anika go down a di place, yuh know. Yeah, Anika. Weh mi tell yuh seh bout dat gyal deh? Mi nuh like him. B, but a mi friend from a long time. Ah, yuh friend a nuh fi mi friend, mi nuh like him. So weh she a do so? She nah do nothing to, she nah do nothing. Yuh soon know weh she deh do. Mi nuh waan yuh touch mi. Wah happen bout weh yuh go look bout? Mi get through. Nice house, mi a tell yuh, woman. Shelly lady name. Mi a tell yuh, di woman just nice. Nice, when mi seh nice, nice. So everything Anika haffi know, yuh did haffi carry him wid yuh? Mi friend, mi just did want somebody fi just follow mi go down deh. Come here now, come here now, man. Come here, come sit down, come, come here now. Come here now, baby. That cannot full mi belly. We're gonna cook right now. Just come here. We are, we. Mi a go cook. We. Come here. You, mi nah cook. Mi hungry. Just don't touch mi. Mi a come, but don't touch mi. Now yuh touch mi. When mi hungry, mi cross. Nah, no reason fi kill up miself. Yuh have all damn right. Don't touch mi. Come here, come here. Come here now, babes. From morning yuh gone a road, mi look bout everything inna yard. Mi wash dirty plate, mi wash dirty clothes, mi clean up place. And yuh come back wid nothing fi nyam and a tell mi bout mackerel and rice. Woman, mi love yuh. That's why mi love yuh, 'cause yuh ever deh cook and wash fi mi. Yuh ever deh deal mi nice. That's why mi love yuh. And yuh deal wid mi like a drunk crow. Who di Babes, look pon mi good, mi go get house fi wi. A nice house wi a go live inna now, yuh know. Nice, nice house. Yuh cannot even see di place. Place just want likkle paint and something. So a dat yuh a try use now fi mi come against yuh? No, babe, mi nah use nothing against yuh. Yuh nuh always against mi, nuh mi a go sleep against tonight, babes. Don't get too comfortable. Babes, babes, come here now, man. Come here now, man. Babes, yuh know seh mi love yuh, yuh know, babes. Mi just want fi live happy, yuh know, babe. Look inna mi eye. Look here, look inna mi eye. Mi nuh waan look inna damn yuh eye. Look inna mi eye, babe. Mi hungry. Feel that while again. A hungry, hungry mek him a move. Alright, babe, I look out something. I wood fire. Mi nuh think now something deh deh, yuh know. Mi nuh think it gas now. It smells so sweet. Wow. So yuh seh? Mi hungry, dat mi a talk bout, mi hungry. Mi just get through wid a nice big breakthrough opportunity and mi a get a. So house cyaan full mi belly? No, but mi just waan talk wid yuh bout it. Mi cyaan talk pon hungry belly. A sin fi talk pon hungry belly. Alright, come on, come, come. Weh mi and yuh a go? And mi nuh want no mackerel and rice fi nyam, so if a it yuh a cook, mi nuh want it. A dog food, mi nuh want it. Yeah, mi go pick two coconut and do some jobs and everything. Eh? Mi look like mi a look dessert? Mi nuh want no dessert. But a just, mi nuh know how yuh feel. Mi nuh want it. Sometime unu pregnant, unu nuh crank up unu self, yuh know. Mi nuh want no mackerel and rice, a dog food, and mi nuh want a drops. Weh mi a do wid drops inna night yah? Uncle, every time, sometime mi haffi wonder how she operate. And mi a di dog. From morning yuh gone, yuh just come back and a come tell mi bout mackerel and rice. Weh mi a do wid mackerel and rice? No, no. A go pack up and go bout mi damn business. Bwoy, a so it a break. A so late mi sleep. Alright. Call dis woman last night. Mi nuh get har. Wah har name? Wah she name? Shell. Mi go call Shelly Ann. Yes. Mi go call Raj. Damn lady. Call har, 'cause mi nuh understand why mi call har. Yeah, mi and him a now. Hi, Shelly. Yes. Mi have something fi talk to yuh bout. Serious, serious something. Mi nuh have nobody fi talk to. Please. Just let mi come, please. Mi nuh have nobody. Mi nuh have nobody at all. No! Mi tell yuh mi come over last night, yuh nuh go. No, something really happen, something happen. Please, just let mi come to mi, nuh have nobody fi talk to, mi a go kill miself. Alright, thank you so much, alright. Damn fool. Feel seh mi nah get dat deh house deh. Mi know Taj nah get it. Dat one thing mi know. Some bwoy not even answer him phone. Mi waan mek sure seh him nah go over deh today. Den somebody can fool so. Den she did hear seh mi not even did a bawl. Damn stupid. Haffi get di papers. Haffi get di papers. Honey girl, yuh know seh mi a go link Miss Shelly, yuh know. So early? Yeah. 'Cause mi must waan sweet him up, and mi waan mek him see mi face every single time a di day, mi waan him. Day just light, Taj. No, mi haffi go up deh, babes. And yuh waan go a road already? Morning. Good morning. How are you doing? Later. Soon come. Must can reach over deh now. Step out this life, it means it alright. And people are dying every day, but such is life, we keep asking why. The world don't care about we, but do we realize that in this life, we just have to pray. Oh. What happened to you? Mi just go up a Shelly, mi just pass Shelly yard and a bare police. She's like, why? What happened? What happened to her? What happened to her? No, mi see one woman like him a seh somebody dead. What you mean? What you mean dead? Mi pass Shelly house. Mi see bare police out a front. But mi nuh know if a she. Alright, calm down, calm down and talk to me. Talk to me, talk to me, calm down. What yuh seh? Shelly. Lady weh mi carry up a house seh she gi mi house. Mi just pass him yard and bare police deh out a gate. And mi nuh know, mi pass a woman and she a shout out seh somebody dead, somebody dead. But yuh nuh sure, yuh nuh sure, yuh nuh sure. Alright, alright, come, come, calm down, calm down. Yuh, oh Lord, oh Lord, mi sorry. Oh God, mi sorry fi yuh. Alright, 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 calm down, calm down. Anika, come on. Seh crosses pon mi. Alright, alright. Things just a work out good fi mi. Oh. Alright, calm down. Yuh want some water? Yuh want some water fi calm down? Cool down, cool down. Alright, alright, alright. Yuh cyaan beat up yuhself. Mi dat, mi Anika. Alright. Come and mek yuh siddung. Come. Come siddung now. Come now, man. Just pa, di man just a seh, di man a go weh and mi nuh know. Mi, what, nothing nuh do Shelly, no, Shelly nuh look sick. Alright, alright, mi seh. Oh, Jesus God. Ooh. Alright. Shelly nuh look sick. Shelly nuh sick. And Shelly dead. Alright, mi bredda. Hush nuh, man. Hush. Hush, hush. A just life. A just life. A just life, Papa. A just life. A just life. Yuh cyaan beat up yuhself. Yuh cyaan beat up yuhself too much. Alright, a just life. A just life. Alright, just calm down. Mi just get di house. Mi just get, just, yuh nuh know, something wrong. Something wrong, something do mi, something haffi do mi. A so it go. A so it go. Cyaan so bad luck, Anika. A so it go, mi seh, calm down now. Yuh cannot beat up yuhself. Yuh nuh like seh yuh know dis did a go happen or what. A so it go. A so it go. Di whole a wi haffi go one day. Just stop beat up yuhself, man. Calm down, man. Oh, Jesus, him just a cry and a cry. Anika, Anika, mi nah seh mi nuh feel a way no more. Mi nah get nothing 'cause she a gone and mi not even get all di title and everything. Alright, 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 alright. Anika, mi a feel it fi true, yuh know, man. Mi not even related, mi a feel it so. Alright. Alright, alright, bredda, alright, alright. It a go alright. A just life, a just life, a just life, mi seh. Yuh a go get better opportunities. Nuh worry yuhself, a just life. Yuh cannot beat up yuhself so. A so it go, yuh know, dat's why yuh always haffi have plan B, yuh know, yuh cyaan just have plan A. Just calm down, man. A so it go. And yuh never know same way, yuh may still get it. Mi understand. Calm down, man. Yuh cannot beat up yuhself so. Mi feel it, man, Anika, man. Mi feel it. Mi feel it too. Mi feel it too. 'Cause mi see seh woman did really love yuh. I mean, man, if somebody fi tek up dem house and give somebody dem house, man, just give somebody dem house. Anika, yuh know mi not even. Yo. Hush, man. I go, go, yeah, man, go and go drink some tea and sit, man. Drink some tea and calm down. Alright, come, man, yuh come give mi no shake and yuh nuh feel good. Alright, alright. What yuh all a do? Alright, man, go and go lie down. Go and go lie down. And stop here. Yuh see, yeah. Come fi dinner. Alright. Here. Yeah. Nuh bother wid di bawling, man. Gwaan, man. No. She gone. Di blasted noise. Never this life, it seems it ain't right. And people are dying every day, but such is life. We keep asking why. So why we don't care about why, but do we realize we're out in this life? We really just have to pray. Oh. Taj. Wah deh, man? Wah happen? Deh, man. A how yuh look so? No, yuh see something go down dis morning, dat one up di road. Eh, a wah happen? Shelly, man, yuh know seh Shelly dead. Shelly. Yuh know seh Mi see Anika come from over di woman yard. Anika? Yes, Anika. Dat a when? No, dis morning, Taj. Dis morning? Yes. No, no. Yuh know seh mi nuh trust Anika. Di other day mi go down her yard. Mi coulda able fi she deh pon her phone a talk bout poison. Mi haffi just wheel mi ass and come back outta di yard. Yuh fi be careful a Anika, yuh know. Yuh fi be careful a her. So a weh yuh a go do now? Down a mi yard mi a go. Yuh know seh a whole heap a people waan warn mi bout Anika, but no, no. Not even know. But mi deh, mi Just be careful a Anika, yuh hear mi tell yuh? Yuh need fi be careful. No, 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 no. Shelly a mi good friend, man. And I'm not even knowing her, man. Just deh still, yuh know. Alright, mi a go up go sleep. Yeah. Anika. A Taj. Yuh a hear mi? Yeah, yuh know seh a down a mi yard mi a walk a go and mi see Amaya a while ago pon di road. Amaya, man, yeah, di dark skin girl deh. Yeah. And she a tell mi seh she see yuh go over Shelly Ann yard, yuh know, dis morning, yuh know. A come from over Shelly Ann yard dis morning, yuh know. So mi nuh understand. Wah gwaan deh so? Unu dat close? Mi nuh understand. Eh? Dis gyal, she been di problem, yuh know. Yuh waan see mi rat? Alright. Hello? Yes, Amaya. Wah happen? Girl, yuh could not even mek mi get into weh mi a seh. As mi call yuh, so yuh a beg. It's alright. Hear wah? Yuh can stop. Hear what? Mi have a surprise fi yuh. Yes, mi have a surprise fi yuh. Yes, yes. Mi have a surprise fi yuh. Yeah, mi have a surprise fi yuh, man. Serious, mi nah joke. Mi have a surprise fi yuh. Yeah, man, come link mi, man. Mi have a nice surprise fi yuh. Yuh go love it. Hurry up, just, yeah, man. Yeah, man, just come. Mi have something nice set up fi yuh. Memba seh a long time yuh friend and so mi want yuh, yuh know, want yuh feel special. Alright. Aye. Yeah, look more. Yeah, man. Aye. When yuh too nuff, dat happen to yuh. Love yuh damn belly. So mi get rid a she, and a time fi get rid a yuh. Damn nuff. Anika, oi! Oi! A wah yuh a deal wid? What a we a reach quick, huh? Girl, yuh call mi, tell mi bout surprise, and yuh know seh mi a go reach quick. No, sir. A yuh reach so quick? A wah yuh a deal wid? Come give yuh friend a hug, man. Ah! Wah happen? Mi deh, girl. So yuh reach so quick? Mi a look fi yuh now. Yuh tell mi seh yuh have a surprise fi mi. Yuh know mi a go reach quick. Yeah, mi know dat. But Lord Jesus, yuh quick, man. Mi nah lie, yuh really quick. So tell mi a wah yuh a now? As yuh come, yuh hear mi seh mi nuh get something yet, man. Mi nuh know how unu can drink. What? Yuh nuh know how unu can drink, yuh know, so mi a sweat. Look at yeah, mi a come. Sun hot, man. Hurry up. Nuh bother tek too long, yuh know. Just cool, man. Mi a come, man. Wah yuh want fi drink? Yuh have any sorrel? Gi mi some sorrel deh. A sorrel mi drink. Alright, good girl. Yeah. Carry sorrel come yah. Mi seh di sun hot so till. Mi a come. Yuh too miserable, man. Hurry up, man. Mi thirsty. Yuh know far mi a walk from? Yuh want it well cold? Well cold. Yuh know sun hot. Hurry up, man. Mi a wait too long now fi likkle beverage. Di sun hot so till. Mi seh anyhow mi did a something a mi a do. Mi, yuh think mi woulda reach up yah, but a true yuh go seh yuh have surprise fi mi. So it mek mi reach so fast. Mi know, man. Hurry up wid di sorrel deh yah, mek mi drink and. Mi nuh get di something yet, though, yuh know. Mi nuh get di something yet. Yuh haffi go wait. Yuh haffi go come back. So wah mek mi haffi wait? Because mi nuh get it yet, mi a tell yuh seh yuh come too early. Come, gi mi likkle sorrel. Mi seh mi thirsty. Yuh must haffi thirsty. Look how quick yuh reach over, yuh reach so fast. A run yuh run? Girl, a jog mi jog come right down yah. So how thing? Yuh know yuh look so. Mi tired, man. So all dem clothes deh pon weh yuh run a back, a who wash dem? But who else deh? A who wear so much clothes? Who else deh? Jeez, yuh have about 1 month mi nuh wash. What? About 1 month. Mi nuh have time, mi always gone a work. Bwoy, just a sun yah lick mi inna mi face. Jeez. But mi a tell yuh, about 1 month now, mi nuh deh. So mi haffi go a work and something. And that's why mi have so much clothes. Yuh nah drink up yuh juice before sun mek it get hot? Yuh nuh know seh a so di sun stay. Dat sun yah beat mi bad. So weh yuh a go do when yuh done? Yuh know seh mi did go do two likkle day work. Mi a go up go bathe. Look how mi foot dem dirty. A run, a run, mi run inna mi, look how dem dirty. True mi tell yuh bout surprise a run. Look weh mi a run, mi nails all pop off to raatid. Oh, sure so yuh go. Mi did a do two Drink up likkle day work. Juice, man. Mi seh sun hot and it a boil. Mi did go do two day work fi one woman up so. If yuh ever see di amount a work mi do, yuh nuh waan see likkle bit a money weh di woman gi mi. Mi haffi just cuss her off and walk out her yard, man. A so dem do. Yeah, yeah, pay people fi do yuh things and nah pay dem di right money. Di amount a something mi do. And inna mi seh, mi haffi provide lunch and fare and dem something deh, yuh know. A so dem people deh wicked and Mi seh mi not doing that never again, mi seh. A so yuh know. Never again, mi nah do it again. Mi seh dem have money, yuh know. And dem so wicked. 10,000 a woman look pon mi and gi mi. Fi day? Fi which day? Fi 2 week. Girl, right now mi seh to one a mi friend up di road and she a seh mi shoulda go do it because, but dem tell mi what amount a money dem a pay mi, yuh know, but when di day done and mi done di work, dem a go look pon mi and gi mi $10,000. Alright, calm down, calm down. Yuh nuh haffi get so upset. Yuh done do it already, Anika. Just drink up yuh likkle juice and galang over go rest. My God, man. Dem nuh fi do it, man. Mi nuh seh no, mi nuh seh no. But somebody a work fi yuh, gi dem di right money weh yuh talk about. Mi and di woman wi pencil out what and what, yuh know. Dis woman a go gi mi $10,000. And yuh nuh waan fi see di big raatid house weh mi wash down and clean down and wipe down furniture. All mi two knee dem, right now if yuh see dem, dem sore. A so it go, yeah, mi girl. Things soon get better. Dem too wicked, man. Anyways, mi a drink up a likkle juice yah and go down go sleep. Alright. Mi back a hot mi. Yeah, man. Refreshing, nuh, Joe? Yeah, man. So, mi call yuh. Alright. We talk. Yeah, man. Look later. Chat too much, man. Him lef all likkle in deh. Well, might as well put it down fi somebody. You never know who else might go in. Dat yuh get when yuh chat too much. Mind yuh damn business. Can't believe the box cover. Di woman dead. And mi break through dat, yuh know. Break through. Break through. Bwoy, bwoy, bwoy. Box cutter. Yuh know wah happen to yuh mek yuh face look so? Yuh know seh Shelly dead. Shelly Ann. How Shelly fi dead? Bare police up a Shelly yard dis morning. And yuh just a come back yah fi tell mi dat? Wah kill him? Mi nuh intend fi know. Come now. So weh Anika deh? Weh Anika deh? Yuh know seh mi link, mi shout Anika. Anika, Amaya tell mi seh Anika go over di woman yard. Seh him see Amaya come from over di woman yard. A yuh best friend. And nothing more Anika do something to di girl. Anika one wicked gyal and mi warn yuh bout him, but a yuh best friend. So like how yuh best friend, yuh cyaan mek yuh best friend gi yuh one house now, cause yuh nah go have nowhere fi go. So mek yuh best friend gi yuh one house. Anika, nah, Anika nah gwaan wid nothing like dem. So Anika call yuh tell yuh seh Shelly dead? No. So who tell yuh? Mi pass di police dem a di yard. Everybody know seh Anika a wicked. Yuh a go see seh police a go terrorize her. Listen, hear mi. She a one wicked. Anika. Mi know Anika for a long time. Mi and Anika a friend. Anika. Call Anika and ask him. Call Anika and ask him if him hear bout Shelly and hear weh him tell yuh seh. Call him. Anika a wicked, but a yuh best, a yuh best friend, a yuh best this, a yuh best that. Yuh even put mi, yuh even put Anika over mi. Babes, like dat, man. How mi fi put Anika over yuh? Yuh a mi girl. What kind a style dat? Weh yuh a gwaan wid? A Anika yuh fi go and go look for, cause nothing more Anika. Anika, no, man, Anika mi friend for a long time, man. Anika haffi have some hand inna di girl killing. Mi know fi sure. Anika. Only thing mi never really understand a when Amaya tell mi seh Anika come from over her yard. Yuh understand? Yuh ever hear wah happen inna di dark haffi come a light? But watch out now, man, Anika and mi a friend for a long time. Mi know how Anika stay, yuh know. She nuh really have no bad intentions. Yuh know everything bout him, so yuh shoulda know seh a him kill Shelly, or a him pay fi kill Shelly or something. So yuh need fi go check out Anika. No, mi nuh think Anika have nothing fi do wid dat. If yuh nuh think, go bathe. Mi nuh have no thought of Anika doing anything like dat, babes. Yuh coulda had thought, walk, anything yuh waan have. Anika haffi have some hand inna Shelly killing. Last night Anika hear seh yuh get house and Shelly yuh dead today. As Anika hear, Shelly dead. So yuh house burn down flat? House nuh burn down. No burn nuh deh pon di house. A just police park up deh deh. Police and some yellow tape, crime scene something. So yuh nah bother get di house? Mi ask a woman. It's like di woman tell mi seh, "Dead, dead," di woman a scream out, "Dead, dead. Somebody dead, somebody dead." Mi fi get house and mi nuh have no title. So weh yuh a go get di title from? Every time something good fi happen to yuh, something come over, Anika always have hand inna it. Yuh know wah? Yuh see as of today, I don't business see X mi mark yah so, mi nuh business wid yuh, neither yuh Anika. Every time something good come up fi yuh, yuh go tell Anika yuh business, then something always go wrong. And yuh nuh siddung and look into nothing like dat. Yuh know wah? I don't business wid yuh. I don't business wid yuh and yuh Anika. Mi a go a shop. Yuh go fi mi and a shop mi a go. Anika, mi nuh think Anika have dem thoughts deh or intention inna her mind. Mi nuh believe so. Likkle opportunity just gone down di drain. Blouse and skirt, weh dem seh? Not even know weh fi seh. First maid ever act mi so. Lord. A wah dis, man? Woy! A wah dis? Taj! Weh deh? Weh deh? Weh deh? Weh deh gwaan? Wah happen? Yeah, man. How yuh feel? How yuh feel now? Yuh alright? Bwoy, mi feel likkle better, yuh know, still. Mi feel likkle, mi mind feel likkle at ease, yuh know, likkle bit. Yes, everything good. How dat? Di title. She did gi mi it, 'cause mi know yuh hear wi likkle argument, seh how mi did go over yard and sitten. And mi know it look suspicious, yuh know. Mi know it look suspicious, but a nuh nothing like dat. Di ting is, she seh she never feel so well. And yuh know seh wi did exchange number and everything, and she seh she never feel so well, 'cause she did, memba mi did tell her seh fi come over mi yard and ting, 'cause wi did a go do dinner. She seh she never feel so well? Yeah, she end up call mi back and tell mi seh she never feel well. So mi end up just go over deh go check pon her and so. Oh, oh. Mi frighten when mi hear seh she dead, because mi lef her good good, even though she seh she never feel well. She never look like seh, yo, she a go dead. Like a bad feeling tek her then, man. Yuh know, yeah, dem a seh a heart attack. Yeah, heart attack, dem a seh. Bumpy. And right now, everybody haffi fi seh a mi kill di woman. A so bad name come about, yuh know. Yuh deh inna di wrong place at di wrong time, yuh know. Mi a tell yuh, man, nuff time a so dem ting deh work. Mi a tell yuh, nuff, nuff time. Mi nah pay dat no mind still. So yuh alright, how yuh feel? Mi deh a go and hold it, man. Yuh know seh a di house mi deh a sweep out, gi her one likkle sweep out and ting. Sad. Rest mi head, 'cause mi head a hot mi, yuh know. Really, really sad. Since everything, a tek dis, ah? Yeah, mi have it and ting, 'cause she did gi mi it and so. She did gi mi it before mi go weh. She just did seh mi fi hold on pon it so mi can give it to yuh. So, wid di house, yuh still have di house and everything. Okay. Wi still on fi di house. So, yeah, wah wi can do a whole heap a tings wid it, yuh know, wi can all rent it out. Wah yuh seh? Wah yuh want wi do wid it? Yeah, man, yeah, man, yeah, man. Mi a think bout fi all paint it inna pink. Yeah, man. Bumping it. Pink and what? Let mi see. Pink and orange. Shh, any colour, any colour, as long as wi can mek likkle money off it. Yeah. But dem nuh know seh dem cyaan come between wi. Wi a friends. Can go and hold on pon it, 'cause mi nuh too good wid documents. Yeah, man, no problem. Yuh know seh dem cyaan. No matter wah dem do, dem cyaan. Smokings mi deh a tek up. Yuh stop stress yuhself so much, nuh. Just stop, man. Good man, but yuh know wi a friend. Everybody a go try come between wi, but yuh know dem cyaan come between wi. Wi a friend. Dem nuh know how far wi a come from. Like a misunderstanding cause dat, yuh know, misunderstanding. Mi tell yuh. Mi know. Dem alright still. Anyways, di house. Wi seh pink and orange. I coulda even purple and blue. Can already see di vision, yuh know. Yuh still look stressed. Why yuh stress out yuhself? And yuh still have yuh house and dat yuh did a seh. No, man, mi good, man. Yuh nuh have yuh again, yuh have yuh house. Mi good, man, mi good. Mi tell yuh, mi good. Yuh know. So wi seh friend till di end? Friend till di end. Right. Friend till di end. Cheer up. Congrats to us.